Ya, banɛ wä wä nhiam cɛ kɔn ŋuɔk mi naan kä ciɛ ŋuɔk mi jiɛk bä ŋuɔk mi gɔaa kɛ kui̱ kɛ ci kɔn pa̱a̱t di nhiam ci kɔn kan. Banɛ ka̱thiɛ di nhiam ci wä ala video nhiam ci wä banɛ consider ala number one. Number two, banɛ jɛ tuɔk in di̱n di̱ni. Kä ancestral of the three Kiir women, three ancestor Kiir women. Män Kiir da̱ŋ diɔ̱k. Gua̱nikiɛn banɛ jɛ identify kɛ ɣöö kɛl ɛmɛ, mëë cä jɛ jiäk kä kiɛ ca thia̱m piny latdiɛn mi ŋäcɛ kä kuecɛ derɛ ɣä cɔl derɛ lat ci liŋɛ ci liŋɛ. Kɛ kui̱c mɔ dee nɛ ben nyɔk mi mat kɔn wanɛ mɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ kual lɛpɛ. Ɛn lat jɔ̱ɔ̱r dream. Lɛp kɛ jɛ cɛr kɛ bäkɛl la lat yɛ kiɛ dhiec ɛn ɣöö lɛp kɛ jɛ kɛ culture, lɛp jɛ kɛ traditional, lɛp jɛ kɛ custom. And then lɛp jɛ kɛ success Nuɔrä kɛnɛ failure Nuɔrä. Guath tɔ̱ kɛn guath kɔn ruac ithin. Bɛ ruac kɛ ɣöö bɛ Nuɔrä bɛ kɛ bɛl kɛ tin la kɛn ka dui̱r, bɛ ruac kɛ tin kɔn i̱ Nuɔrä kɛ luäŋ alat. Bɛ ruac kɛ kui̱n la kuɛn kɛ nyier, bɛ ruac kɛ gär la gar kɛ dholi, bɛ ruac kɛ kui̱ päth ni tin kɔn in la Nuɔrä la yiɛn kɛ kɛ. Bɛ ruac kɛ kui̱ puɔr, bɛ ruac kɛ kui̱ kak, bɛ ruac kɛ kui̱ mac yiëë tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn tin kɔn lat wut mi la cɔal i̱ lat jɔɔt rim kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö jiɛc ni story mi ci li̱w, kä ciɛ la ram kɛl la dan kɔn diaal. Duundɛ mi dan la tuɔɔk rɛydan jɛn ɛn. Te rɛydan kɛ historian ti ŋuan ti ŋa̱c kɛ ti gɔw. Riɛk jɛn ɛn kä kɔn Nuɔri te kɔn kɛ mi la cɔal i̱ tiɛɛl. Kɛ ɣöö ciaŋ tiɛɛl min tekɛ kɔn mi cä ŋäc ji̱ duɔ̱ɔ̱r ci ca go̱o̱ri biɛ ma ram mi. Kɛ ɣöö di wiɛn ɛn in bi lar. Dɔ̱ bi ŋak mi bɛ wä succeed kɛ jɛ. Kiɛ ba wä ŋa̱c inɔmɔ ɛ duundɛ mi lät jɛn. Ba liak mɔ ba wä ka̱m jɛ ci muac ji̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn pen kɔn ɣöö i̱ dee kɔn ŋɔak tɔ̱ dee kɔn lat. Kä history dan gɔaa. Kä history ci a lɛ ram kɛl. La ja lɛ ro̱l kɛɛliw. Ba kulɛ jek ram kɛl mɔ ko bɛ kulɛ put into document. Ciek ti̱ti̱ ruac thi̱n cikɛ ciɛ ɣän tɔ jiäk tɔ. Jiäk kä go̱l dhɛn ca kä kamä bä kɛ bä lath rɛc. Ci ta̱a̱dɛ kɛ Culam. Kɛ Culam mi tëëk ram mi ci tuar cak. Mi ram mi tëëk jɔw mi ci rɔɔd rɔɔd kɛ jɔw cuɔl tëëk kɛ ta̱a̱dɛ mi gɔaa. Mi ci Kuoth luäk kɛ jɛ. Mi la tëëk lɔl. Li̱eŋ li̱eŋ jɛ. Cäŋ a dit mi jiääk la puɔ̱nydu la ja lathɛ. So ba jɛ kä dit mɔ dit bɛ wä lath rɛc kɛ jɔwdɛ kä cak ran diɛn. Kä ni nɛn jɛ luäk na na luäk jɛ ni mɔ ko duɔr mi ciɛ lat. Kä dɔ ŋäc jɛ rɛydu kä kui̱ latdɛ. Min dee wä lat bi kam ram dan ŋäc latdɛ. Bɛ wä lath rɛc. Min den mi ci nööŋ ciɛ jɛ kä bä ciötdu bä lar ci ciötdu cɛ bi tɛ̈ɛ̈k ɣöö ciɛ ɣän ram mi la ŋɔak make up kɛ dee duɔr kan kä raan bi wa duundä dee rɔ wä rep kɛ jɛ. Cɛ dee lät ciɛ kɛ ŋa̱t ɛmɛ ruac kɛ ɛmɛ. Bä ruac tɛ pua̱ny kɛ kui̱ nyɛ kuëë kɛnɛ nyɛ bo̱o̱rä mëë dan wa kɛ nööŋ kä ram yɛl ɛ thɛy wä lat kɛ jɛ. And then duŋ duany in pay ruac kɛ jɛ. Lat kɛn pa̱nykiɛn kɛ bul ca kam dhol mi la cɔal i̱ ca lɔŋ. Ko ca lɔŋ te nɛy kɛ sharing ideas kɔn jɛ ko jɛ nɛ historian mi cɛ ɣä. Mi te mi jek bä lat, mi te mi jek bä lat kä jɛ ci nɛy diɛɛr ko bi ŋak ŋak, bi ŋak duŋ ŋak bɛ wä lat. Ko lat ɛ jɛ kɛl thilɛ mi te thin, but mi cäŋ cɛ wä lat. Bɛ bi wä nyɔk mi lät dhiee kɛ duɔɔp dɔ̱diɛn ko ci ɣör cam kɛn. Kä ci nyieny. Nɛ mɔ dee kɔn marä ko nɛ jaknɛ kä history dan kä ja ba very beautiful. Kä bä gɔaa ko history la ja lät ji̱kɛ. Min dee diɛn mi cäŋ cie jek ko tha̱a̱ŋ nath. Tɔ̱ kɛ ŋɔak rɛydiɛn. Ci kɛn a go̱r bi kɛn kɛ lat nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛmɔ ma dee riɛk wä jek ɛmɔ ma bi li̱w ɛ ken kɛ lat na. Bi paydiɛn ku la ŋu. Kä tëkdu lol ni ɣöö tëkdu mi tëki mi da̱a̱n ŋäc ji̱ kä ci Kuoth ɛ ka̱m mi a mucdu. Bi la nɛy kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ken Kuoth ɛ ka̱m muc ɛmɔ. Kɛ ɣöö run wä gua̱a̱rdu mi wä ben bi nɛy tɔ̱ bikɛ lɔ duɔth kɛ jɛ bikɛn bɛ kɛ lɔ benefit. Ŋot bɛ kɛkdu bɛ no̱o̱ŋ raar ba i̱ kɛk kɛ jɛ. Ɣöö lät ji̱n mëëdan. Nɔmɔ dee jiɛk. Ɣän ɛ different kä nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣän ɛ teacher puɔ̱ny ni jɛn ciɛ gua̱n tiilä. Thilɛ mi la tɔ̱k wä rɛydɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r jek, knowledge ci jek bɛ ben kam dholi bɛ ba kulɛ share kɛn. Ɛ jɛn kula success kula mi ŋi̱i̱c gan. Mi ji̱n tɔ̱ ŋuak ci käm na ci daa ŋi̱i̱c bi gɔaa. Ɛ jɛn wä kɔn banɛ wä kä history dan ciɛ gua̱ ŋuɔk thi̱n ŋuɔk kä ruac nan cä lat kɛ kui̱ man di̱t tämɛ ki̱i̱r tëëkɛ män da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ thiec ji̱ la thiec kɛ na ki̱i̱r tëëkɛ män da̱ŋ diɔ̱k kä ki̱i̱r tëëkɛ gaat da̱ŋ ŋuan. Canɛ gat in thiecdiɛn ben mat thi̱n ala wi̱i̱ yuɔl ki̱i̱r ala Bɔny. Bɔny ɛ gat ki̱i̱r wä. Mäni cay bä wa cay ki̱i̱r. Kan kulɛ ŋa̱c in cay ki̱i̱r di lakin ŋa̱c ɛ Bɔny. Ko ni dan no̱o̱ŋ Bɔny ko ba gat ki̱i̱r. Ɛ luäk kä kɔn gat ki̱i̱r. Canɛ thiec kɛ jɛ te kɔn kɛ border kɛ jɛ. Kä nyin kɛ ti kɔn cam kɛ nyin kɔn cam kɔn kɛɛl nyuak kɔn kɛɛl. Cäŋ ji̱ ben ko̱r kä kɔn la kɔn lorɛ. Lotdɛ jɛn ɛ gat ki̱i̱r dee kul te cam dee a gat ki̱i̱r di. Jɛn kuan loc kä facts. Puɔ̱nydɛ ɛn ki̱i̱r tëëkɛ män da̱ŋ diɔ̱k. Män kɛ da̱ŋ rɛw tëë ka̱m kɛ jɛ mëë pay ɛ kuany rɛy dɔaar. Ca kuany ɛ wut mi la cɔal kɛ i̱ Wuɔt. Wuɔt ɛ Wuɔt Gɛɛkä. Ci ɣöö rom te dɔaar gua̱a̱th mi ci Wuɔt ci jiɛɛn thi̱n wëë ɣɔ̱k wëë yɛn. Cɛ ki̱i̱r cɛ wä jek tëë nyuur thaar jiaath. Cɛ thiec ji̱ raan. Cɛ lar i̱ ɣän raan. Okay. Kä ŋu lät i̱ ŋuan ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th cɛ car bä nyuur thi̱n. Cɛ jiök kä cɛ dee gɔaa wä dee kɔn wä dee wä cɛ wä ɛn mi wa̱a̱ wä dee wä cɛ bä gɔaa ɛn. La nak na ca jiök wanɛ. Ci ben kɛnɛ Wuɔt kɛn ci ki̱i̱r ca bi nyuɔr thaar wec. Wec yɛ naŋ jɛ thi̱n wec gan wäär. Ala ɣöö ro̱l ɣaakni. Kɛ ɣöö walä ŋot na kui̱kɛ. Te nɛy diaal tekɛ gua̱thni ti kɛl kɛɛli. Ca cu cɔl i̱ wec gan wäär yɛn ɛ wec ɣaakni. Kɛn ɣaak pua̱nykiɛn ɛ group mi te gan wäär tekɛ thi̱n thok duël kä kɛn ɣaak. Te nɛy ti la cɔal i̱ Dɔk tekɛ thi̱n ɛ thok duël ɣaakni. Te wut mi la cɔal i̱ Nyɔŋ tekɛ thi̱n ɛ thok duël ɣaakni. Kɛ kɛ thok duël ɣaakni da̱ŋ diɔ̱k ti ŋäc kɔn kɛ Jalök kɛ Biɛŋ kɛ Kuac. Kɛn da̱ŋ diɔ̱k kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mëëdan tekɛ gua̱a̱th kɛl cɔal kɛ i̱ ɣaak kɛn diaal. Then wec ɛmɔ wec ëëdan ëë ca mëë ca ki̱i̱r naŋ thi̱n ɛ wec ŋa̱t kä wec gan wäär. According kɛ story min ciɛ lar ca lar i̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ wec gan wäär ɛ jɛn. Ca ki̱i̱r ca nöŋ, mëë ca ki̱i̱r mëë ca nöŋ cɛ lar ɛ cɛ bä dee wec. Cɛ mëë ci dee wec cɛ la̱t ram ɛ kuanyɛ. Ci ram ɛ kuanyɛ cɛ jiɛɛn wec ɛmɔ. Wec gan wäär ɛmɔ te wut ɛmɛ la cɔal ŋa̱t tekɛ kɛ maar. Wut la cɔal Wuɔt Gɛɛkä. Mi cäŋ kiɛ puɔ̱nynɛ Wuɔt Gɛɛkä ɛ kuɛ̈ɛ̈ kiɛ gatdɛ kiɛ raandɛ. Jɛn ni dan ɛ kuany ki̱i̱r. So kɛ kui̱c ɛmɔ ci ki̱i̱r ca wä lor ca yaŋ ruath mi ca̱r ca bä go̱o̱r ruath mi ca wä näk mi lor kɛ jɛ kɛ cɛ na bi cam. And then ki̱i̱r cɛ lar ɣän bä duɔth jɛ wec wanɛ mɛ cɛ duɔth jɛ wec cɛ rɔ tit pul mi la tɔ̱ jɛ thi̱n. Mäni mëë ca cap te ca go̱o̱r ji̱ wec ca nundɛ wec. Ca ɣɔk ca kɛ näk kɛ ɣöö muc Kuɔth kä Nuääri riɛm. Mi ca yaŋ näk mi daan in jäl kɛ ji̱ la gɔaaɛ. Mëë ca nak yaŋ kɛ ɣöö Nuääri kɛ nhɔak raan. Jɛn kulɛ thia̱a̱ŋ kɛ kɔn kɛ naath kɛ ɣöö jɛn ca la kɛ naath kuany. Kɛ ɣöö rɔ lɛ walä näk buath na jäl na kɛ jal ɣɔɔk jal leni. Mi ca raan mi ca kuany kiɛ wä yɛ kuany nyaadu kiɛ ci nyaadu cɛ ci wä tɔ̱ɔ̱c cɛ ruet bɛ nööŋ. Mëë cɛ ben kɔ nhakɛ jɛ ba ciɛpɛ ba raan. Ca go̱r ba muc. Kɛ ciɛk kɛ ɛ muc ciɛk jɛn ku nɛy diaal ti cɔal i̱ ja̱a̱l ku. Kuɛ kɛ la nyuur kɛ ram mi kap kɛ raan baaŋ nɔ a thil duɔ̱ɔ̱r kä kuet nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣɔk. Ɛ very important la bumɛ gɔaa. So ca nyamɔ ca kamɔ Kiir Nyakueni. Cɛ ruit kɛ gatdɛ ni Mathiaŋ ni cuŋä cɛ dap. Mëë ci gat cɛ thiak kɛ ɣöö dee raar ram mi dee jal kɛ dee rɔ cuɔ̱ŋ. Ci Nyakueni cɛ li̱w. Mëë ci ji̱ gɔaa lut nɔ cikɛ nyuur ca jek ɣöö nɛnɛ jɛn ba nyam cɔl Nyaboro ba kamɛ. Mar Nyaboro kɛnɛ Nyakueni kɛn kɛ nyɛ gua̱lin. Nyaboro cɔalɛ Nyakueni cɔalɛ Nyakueni Tilik. Tilik ɛmɛ ɛ ciötdi bumbum kä kɔn ji̱ käny dɔ̱ŋ. Ci kɔn luɔt ci kɔn bi ŋa̱c ɛ gɔaa bä spell kä yɛ kɛ bia kulɛ ŋa̱c kä nɛy tin liɛŋ kiɛ biɛ liŋ. Especially kä yɛn gaatkun Kiir kɛ nɛmɛ ɛ mandɔɔŋdun. La yɛn a la, I mean yɛn gaat Thieŋ Kiir nɛmɛ ɛ mandɔɔŋdun. Luɔt wä jɛn ɛ T kɛ I kɛ L kɛ E kɛ K. Tilik. TILEK, TILEK, Tilik. Ɛ jɛn gua̱n Nyakueni. Tilik puɔ̱nydɛ Tilik dɔk. Ɛn ku yɛn dɔk ŋa̱c. Dɔk ɛ dɔk guɛ̈ɛ̈r. Lut ni Nyakueni ɛ nya Tilik dɔk guɛ̈ɛ̈r. Paak tin kua paak kɛ jɛ. Paak kɛ jɛ la nya tiak. Kiɛ dee cɔl Nyalel. Kɛl di ka̱n thin ɛ gɔɔk gɔɔk kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th kɛn paak. Kiɛ mëë cä lat kɛ gua̱a̱c ci wä kɛ kɛn kɔn ŋa̱c kɛ kɔn kɛ kɛ ba ji̱ ŋa̱c kɛ paak kɛ ɣöö ji̱n gat mi yiëë tharɛ kɛ ŋa̱. Mi wi̱c wä jek ɣöö cɔal ɛ Nyatiɛɛk, Nyatiɛɛk kiɛ Nyalel. Lot bi ŋa̱c nyamɔ bi kä dɔk. Bi kä Tilik, nyɛ gɔal Tilik kä dɔk. Nɛmɛ ni very clear, Nyakueni ɛ nya Tilik, nya Tilik dɔk, dɔk ɛ dɔk guɛ̈ɛ̈r. Lot kɛ ɛ nya dɔk, ɛ nya dɔk ni. Yɛn gaat tin kual cɔl gaat Thiaŋ. Kɛ ɣöö ku yɛn gua̱a̱th nan bä mandɔɔŋdun thi̱n. Mandɔɔŋdun la lar kɛ kiɛ la ka lar Nyabor kɛnɛ Nyakueni. I̱ kɛn ni kɛ nyier ja̱a̱ni. Ba wee i̱ kɛn ni kɛ nyier ɣaak, kɛ nyier ɣaak ni. Ba wee kɛn ni kɛ nyier buli. Ba wee kɛ nyier gawäär. Lodo lat kɛn mi cɔal i̱ cɔm guuk. A kɔn diaal kui̱ kɔn gua̱a̱th in da̱a̱n in bä nyi̱t ithin. Tëëkɛ ŋaŋ nɔm ni tëëkɛ thiecni ti ŋuan. Mëë thar kä cua kɔn ŋaŋ nɔm ŋak kɔn ɛ wut mi la cɔal i̱ Tɔŋ Yi̱k Ŋuth. Simon Tɔŋ Yi̱k. Cua kɔn ŋaŋ nɔm mi di̱i̱t cua kɔn ŋak ɛ te nɛy run nan diɔk te mi ŋaŋ nɔm nɔmɔ. Cɛ lar pa nyier da̱ŋ rɛw ti kɛ ni kɛ nyier nööŋ ni kä Egypt. Lodo kɛ nyier Egypt. Kɛ nyier Egyptian. Ca kɛ ben kuɛn thar kɔt wanɛ mɛ kɛ nööŋ kɛ ni thɔŋ mɔ cɛ wul yo̱o̱ wa. Ma nɔmɔ ciɛ jɛn ciɛ ruacdɛ nɔmɔ. Nyier ba kɛ ben kuɛn wanɛ mɛ. Ko kɛn kä history ca kɛ documented. Gat kɔn te wal te la guandɔɔn kɔn. Lo̱k jɛn cɛ wee kɛ ni kɛ nyier ja̱a̱ni. That one, mi wi̱i̱ liŋ ji̱n Simon Tɔŋ Yi̱k kɛ jɛn gua ëë ŋa kɔn kɛn nyi̱t na rɛw kɛ nyi̱t dɔak. Nyakueni, ɛ Nyakueni Tilik, Tilik dɔk, dɔk ɛ dɔk guɛ̈ɛ̈r. And then paakɛ ner kɛ jɛ i̱ Nyatiak kiɛ Nyalel. Nɛmɛ ɛ jɛn man Thieŋ Kiir in la kɛɛk kä Kiir. Ani ci kɔn thuɔ̱k kä nyamɔ. Banɛ ben kä Nyabor, Nyabor a kɔn a cɔl Nyabor a Targɛy. Tekɛ dit la kɛt kɛ Gaa Duany, Gaa Jaak ti la cɔl, Gaa Jaak ti la ni la cɔl kɛ Cieŋ Waw. Gaa Duany, Gaa Nyapini, Gaa Nyakuini, Gaa Targɛy ba lek da̱ŋ lɛɛr. Thilɛ jɔk, thilɛ nhiam. Wa wee rɛy ɣɔɔ. Wa wee rɛy ɣɔɔ ca nyɛ loc nɛ kɛ kam wun rɛw nakɛ guɔɔt ci ma kɔn ŋuɔk. So jɛn cɔl kɛnɛ ɛ gat Nyabor. I mean Nyabor, Nyabor Targɛy. Targɛy mɛ kulɛ te kɛ din Targɛy ni mɛ. Mɛ tekɛ wut ɛ ku tekɛ gɛm kɛnɛ lat jɔɔr kual cɔl i̱ Ciöl Gɛɛ. Gɛy ɛ Gɛy Diɛŋ, Diŋ ɛ Diŋ Tar Gɛy. So lot wä yɛn ciɛ Nyagual Tar Gɛy. Ko Nyagual Tar Gɛy puɔ̱nydɛ ɛ Bɔl. Ɛ kɛn pay thuɔ̱k kɛ ruacdiɛn. Kɛ kɛn ciɛ man, man dɔɔk cɔl i̱ Duany. Duany Lɛɛk. Lot wä Nyɛbo̱o̱r puɔ̱nydɛ ɛ Nyawut mi la cɔl i̱ Kuac. Kuac ɛ Kuac Dɔk. Dɔk ɛ Dɔk Guɛɛ. Kuac ɛ Kuac Dɔk, Dɔk ɛ Dɔk Guɛɛ. Tilik Dɔk, Dɔk ɛ Dɔk Guɛɛ. Dɔk Guɛɛ. So ɛ jɛ gua̱th dan bi nyit thin tɔtɔ kɛn gua̱n ni nyiet. Kuac kɛnɛ Tilik. Tilik ɛ gua̱n Nyɛkuëëni, Kuac ɛ gua̱n Nyɛbo̱o̱rä, kɛn kɛ nyier gua̱n lin. Raan kɛn nyaa gua̱n lindɛ. Kɛn ni nɛn. Run ɔ Nyɛkuëëni puɔ̱ny, Nyɛbo̱o̱rä puɔ̱nydɛ ner kɛ jɛ, kiɛ paak di paak kɛ jɛ ɛ Nyadiɛk kiɛ Nyɛlel. Tëëkɛ ciö da̱rä. Nyɛlel kiɛ Nyadiɛk. Kɛ ɣöö mi paak kɛ ji̱ ta̱a̱ cɛ nyiee kɔn gaat Ki̱i̱r cual kɛ Nyaki̱i̱r kä cual kɛ Nyathiaŋ kɛ mi ji̱n Nyathieni kiɛ ba cɔl i̱ Nyaguɔ̱ŋ kɛ la Nyiee Guɔ̱ŋ kä kun. Kiɛ dee cɔl i̱ Nyiee Jiök kä Jiök kiɛ Nyiee Nyaŋ kä Nyaŋ ila Nyaŋ Ki̱i̱r. And then ciötdɛ den kɛ kɔn kɛ Nyiee Yɔw. Kiɛ kɛ Nyiee Ki̱i̱r kä rɛw kɛn ciöt kɔn tekɛ kɔn kä kɛn tekɛ paak tin tekɛ ni tin ciɔl kɔn kɛn ciɔl kɛ nyi̱t bä nɔnɔ jɛn lot nɛ mɛ clarification. Di mɛ ca lat kɛ gua̱a̱c dan diɛw jɛ ca liŋ na kä kɛn yɛn liŋ dɔ̱ŋ bia nyɔk mi liŋ yɛn wal kä nɛy tëë kä liŋ cɛŋ dan ko ti ti cakɛ lath kä kathit. Kä library lat jɔɔr in case bi wä jiɛk thaar kiɛ thar kä jɛ. Kiɛ kɛ kɔr guath bi lo̱ ben ɔ bi min dan ca lat Bol Bol cäŋ dan bi wä jiɛk thi̱n. Bɛ ji̱ wä luäk kɛ min go̱o̱r ko te rɛydiɛn kɛ ŋaŋ nɔm ni di̱t di̱t. Tämɛ kɛ nyit la kɛ la muɔc kɛ kɛ gua̱a̱th ba kɛ lɔ ba gua̱a̱th ba wä wät ba wär ba wär ba nyit ba kɛ wä la̱th thi̱n. Mäni duac bä la gua̱a̱th ba go̱o̱r kɛ ba wä la̱th thi̱n. Kɛ yic kɔn. Ji̱ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ ciɛ lar nɛ mɛ jɛ lɔtdɛ. La ji̱ a gak kɛ nɛy da̱ŋ wäl. Bi kulɛ ŋuan ni wä bi ŋuan ni wä bi loc bitdɛ. Kɛ ɣöö ci ŋaŋ nɔm dee ŋak kɛ nɛ wäl dee wi̱cdu rɛɛt. Bi ɛ pal kɛ kɛ ɣöö ba lɛ wä jiäk cäŋ kɛɛl kɛ ruɔ̱n jiɛcä. Ti̱ti̱ kuak lɛ la̱th thi̱n kɛ kui̱ kɛ rin ŋa̱c jɛ bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan. Bä ti lar kɛ jɛ a tɔ ca lat Bol tɔ kɛ ka̱a̱cni cikɛ thuɔ̱k. Yes. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋuak diaal kua ma̱a̱n kɛ. Bikɛ yikɛ ka̱a̱cni kɛ dɔ̱ŋ bikɛ a thuɔ̱k bɛ te ti la thuɔ̱k rɛydiɛn te la ka̱a̱cni rɛydiɛn. Kɛ ɣöö thɛɛr ram mi tekɛ ɣöp history kɛ liw. Mostly kɛ ka̱a̱cni. Ɛ jɛn kual a lar yɛ jɛn ni do̱o̱p ni jɛ ciek, do̱o̱p ni ciek bi la cual i̱ dee mi ca put yaŋ. Ba kul nyɔk mi piɛth kɛ jɛ mɔ mi cɛ gɔaa. Ɛ jɛn ciɛ ta̱a̱ history kɛ. History lac ni gua̱a̱m kui̱ci dɔ̱ŋ ba biɛ bɛ leŋ leŋ ni ji̱. Kiɛ lat kɛ ji̱ ji̱ ray wi̱n that history la ba true. Tin kɔn tin bal kɛ mi ca lat ŋak ba lɛ lat ŋak bɛ lɛ wä kä ŋak. Ɛnɔmɔ tëë ŋak nɔn mi ti ŋuan cieŋ ni tämɛ puɔ̱ny. Mɛ te kɔn kä mi la cual i̱ naath house mɛ. Kä naath kä nhiam house tëë kɛ ŋak nɔm ni di̱t di̱t. Ko landɛ ram a bä. Especially kä nyin Ŋundɛɛŋ kä göök Ŋundɛɛŋ tɛmɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti la bä rɛc. La ram a bä kɛ puɔ̱nyni bi ram a ben kɛ puɔ̱nyni bi ram a ben kɛ puɔ̱nyni ko kɛ ti cien tɔ̱tɔ̱. Ɛŋu bi ba nööŋ tɛm puɔ̱ny bɛ dhɔal bɛ nööŋ kä ŋa̱ni kä li̱eŋ. Kɛ ɣöö mi wä Bol Bol wä ben i̱ lar jɛ Ŋundɛɛŋ i̱ cɛ lar i̱ ba Jubɛ däk kɛ pay ŋuan i̱ bëë. I̱ kiɛ bi Riɛk Macar kuäär i̱ kiɛ ba Kiir i̱ ba näk. And then bi ran i̱ diɛn bɛ wä ben ɛ Jubɛ nɔmɔ. Ka̱n a la̱th ɛ diɛt gua̱a̱c i̱ ruac kɛ Ŋundɛŋ ɛ Kartum. Ëë Kiir cɛ te ɛ diɛt ëë Kiir ëë wa jɛn Kiir Nyäl Diɛŋ ëë Nyäl Diɛŋ mɔ. Tëë Kiir gɔl ci ma Kiir ɛmɛ. Tämɛ ca mɔ kap wi̱i̱ Kiir ɛmɛ. Tɔ diaal tɔ history dan cɛ gua̱c cɛ ni kɛ yet war. Kɛ kɛn kɔn kual go̱r dee kɛ correct. So wan mɔ nee Ŋundɛŋ kɔn jäl kɛ ruac Ŋundɛŋ. Kɛ kɔr gua̱th mi tɔt mi a thi̱n bɛ tekɛ dhɔal mi di̱i̱t kɛ ɣöö di ben wal di nɛmɛ di yɛ lat. Mo gua̱a̱dɛ wä ben bi nyɔk mi kap bi ɛ ciɛ kɛ mi a cɛ liŋ ni kɛ kui̱ Nathir. Kä diit wä kɛ mi bä kɛ cakɛ kä thi̱n. Kɛ mi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba lar ɛn ɛmɛ jɛn i̱ ca ba diit ba wä diit mi te thi̱n ba wä go̱o̱r ba kɛ bä mat thi̱n. Kɛ cɛ go̱o̱r bä ram ruac i̱ bɛ pel. Kä ni nɛn tɔt ɛ jɛn ta̱a̱ history kä. Min kulɛ gɔaa kä kɛ duŋ mi kulɛ nyuur gua̱a̱k kɛl. Dee kɛ rɔ kulɛ convince. Kɛ cɛ cakɛ bi kulɛ dhɔl. Dee kɛ nyuur gua̱a̱k kɛl. Dee kɛn ti kɔn bi kɛn kɛ lat dee kɛ amat kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn da̱a̱n ca lat. And then mɔ mi cikɛ rɔ convince kɛn ti cien te rɔ dee kɛ cu gɔ̱a̱r piny ɛ kɛn. Yɔm mi wäkɛ gua̱a̱k ruac mi wäkɛ thi̱n. Mëë ca lat pan ŋak ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee lɛ bɛ loc ɛ ŋak dee kɛ gua̱c gua̱nh ti tiɛɛn gua̱nh ti ciɛw ciɛw. So kä history jɛn ta̱a̱ dee nɔmɔ. Mi lɛ dee research go̱o̱r jɛ bi ruac kɛ nɛy ti cuɔp kɛ bäkɛl ŋuan. Kä kɛn ci nyin kiɛn diaal ci bi ka̱n la thuɔ̱k bi ta̱a̱ kiɛn kä kɛn nɛy tɔ tin thuɔ̱k bi kɛ ka̱n bi tin ci ta̱a̱ thuɔ̱k. Then bi kɛ päl. This is how it work. A very hard subject bumɛ tet. Even though ɛ jɛn mother bita all the subject kɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ ŋäc ŋɔaani mëë walä. Kä jɛn ɛ tuɔɔk kɛ gɔ̱a̱r ŋot ɛ dhei dhei. Ya kä min di̱t ni jɛn ɛ mi kui̱c history tu. Cɛ gɔaa lɔŋ. La ceri kɛ ram mi kuany mi la mi jɛ rɛy wec. Baaŋ nɔ thilɛ mi ŋäcɛ ceri ram mi duuni mi̱eth. Go̱rɛ bi history du bi yi ŋa̱c yi raan mɔ. A kɛn tɔ̱tɔ̱ luɔt ɣöö ni cɛ wä lɔcdan gari dɔ̱ŋ run cɛ bi la confusion. Nyɛ kuëëni ti lik dɔk guɛɛ, nyɛ kuëëni ti lik dɔk guɛɛ. Paakɛ ɛ nyɛ tiɛɛl, nyɛ tiɛɛk kiɛ nya leel, nyɛ tiɛɛk kiɛ nyɛ leel. Nyɛ bo̱o̱r ɛ kuac, nyɛ bo̱o̱r ɛ kuac dɔk guɛɛ. Luɔt ɣöö paakɛ ɛ nya diɛk kiɛ ɛ nya leel. Ɛ nya leel, nya mi ɛ nya leel nɛmɛ ɛ nya yiël, ɔ, nya yiël, nya yiël, la nya yiël, nya yiël. Ɛ jɛn, nya gɔn, nya bo̱o̱r ɛ nya diɛk kiɛ nya yiël. Nya mɛ ɛ cɔali nyɛ kuëëni, ɛ nyɛ tiɛɛk kiɛ nyɛ leel. Ɛ kɛ tɔ̱rɔ. Ɣän canɛ thuɔ̱k kä nyi̱t da̱rä la man kɔn kɛnɛ thiäŋ. Kä mi dan canɛ thuɔ̱k kä duany cäŋ bä lɔ repeat bä nyɔk mi luɔc jɛ den. Wanɛ kä ko latdä kɛ kɛɛl cäŋ i̱. Wanɛ kä nyɛ guɛc. Nyɛ guɛc ciötdɛ mi la ciöt di̱i̱th mi kuɛɛn kɛ jɛ. Ɛ wut mi la cɔl Kuey Guɛth. Ɛ nyaŋare cɔal kɛ jɛ ɛ Kuɔny Jɔak, Kuɔny, cɔal ɛ Nyɛ Kuɔny. Cɔal Gua̱n Jɔak, Nyɛ Kuɔny Jɔɔni, Nyɛ Kuɔny Jɔak. So mëë ca mi kuɛn ɛ guɛc. So mëë ci la jɔr mi kuɛn nhiam cɔal ca yu cɔl Nya Guɛc. Ala ɣöö ram mi cɔal jɛ bɛ Nyɛ Guɛc mɛ. Ɛ cɔwdɛ. Cɛ rɛ ɣöö dee cɔl, dee daan cɔl Nyabol. Ɛ jɛn ta̱a̱ daan te thi̱n, jɛn the same thing ciɛ kɛ Nyɛ Guɛc. Cɛ lo̱n ɣöö jɛn puɔ̱ny ciötdɛ dee ciötdɛ daap kɛ jɛ. This is very clear now. Nyɛ Guɛc, ɛ Nyɛ Nyuŋ. Ɛ Nyɛ Nyuŋ, kä nɛy la cɔal kɛ i̱ Thääk. Kä jɛn bä ca kuɛn bä ni Thääk ni. Ala wä wec ni ti thin te kɛ mi la cɔal i̱ gat Noor kɛ cɔal i̱ ŋun Noor something. A jɛn wec naan te gaat kɛ tekɛ thin. Very soon dɔ̱ŋ bakɔ ji̱k kɔn ram mi ci research mi cɛ nɛ lat kɛɛl cɛ kamɛ. Cɛ rom kɛ gaat Nyɛ Guɛc. Cɛ rom kɛ kuay gaat Nyɛ Guɛc la ci gaat Nyɛ Guɛc gaat kɛ. Tekɛ thi̱n ko̱n ëë dan ëë bëë tëëkɛ wec mi ɛ ba̱ny piny ɛ thɔŋ. Thilɛ wec cɛ ba̱ny kɔn, cɛ ba̱ny ni kɔn gɔɔy kä ɣöö cɛ lat jɔr cɛ luäŋ kɛ nen wec cɛ encourage kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ bɛ rɔ bum. Bɛ ji̱ käny kiɛ bɛ no̱o̱r bɛ go̱o̱r ro̱l. Thilɛ gat mi cɛ ba̱ny piny mi cɔal gatdɛ mi tekɛ kɔn kɛɛl. Ci duɔth ni ciötdɛ kɛ ɣöö cɛ mi gɔaa ni jɛn mi leny gat cɛ lat. So gaat kɛ kɛn diaal kui̱ cieŋ. Kɛ kɔr guɔth mi ciɛ kɛ ni da̱ŋ rɛw ti bëë ti mi wa guath jɛ bä ruac kɛ gatdɛ. Puɔ̱nydɛ Nyɛ Guɛc. Kɛ ɣöö bä kɔ lat detail tin te kɛ diw kä Nyɛ Guɛc. Mi wa kɔ jɛ bä kɔ lɛ bä lat kɔn bä kɛ bä lat kä document. Nɔmɔ jɛn dan in bia nyɔk mi mat kɔnɛ kiɛ bia mat kiɛ. Ko Nyɛ Guɛc tëëkɛ family wi̱ni mi. Diɛw jɛ. Dee ruacdan dee thuɔ̱k kä Nyɔguɛɛc, Nyɔguɛɛc in kual cɔl Nyɔkuɔny Jɔak. Nyɛ nyuŋni. Ɛn cɛ wä lɔcdan. So kɛ kui̱c mɔ kä revision kä jɛn kaset mɛ, kaset in rɛwdɛ kɛ kaset nan cɛ wä kɛ jɛn kɛɛliw. Mi luni nɛnɛ, level duany gɛ duany lɛɛk level. La duany ku la man jiök ki̱i̱r kɛnɛ nyaŋ. Luni jɛn kɔn ji̱ käny. Ti kual cɔl ji̱ käny kä rɛw, ji̱ käny kuey dɔ, ji̱ käny kuey cieŋ kɛnɛ kɔn. Kɛ kɔn gaat nyaal, gaat nyiet kä Bul. Lot ɛ Bul kɛ närä kɔn tin thuɔ̱k. Tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee kɔn tekɛ kɛ mi jiɛ kɔn mi ca yaŋ mi ca näk. Kɛ duany nyal. Dee kɔn moc kɛ nyet kɛ nyet lɛt kɛ lɛt. La ja da̱a̱k mi yaŋ mi lun ruac cäŋ mi can tekɛ pek dee kɔn moc kɛ ri̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ kɔn ji̱ käny thilɛ kɔn bo̱th. Kɛ ji̱ käny di kɔ̱kiɛn, I mean kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn. Kä bo̱th mɛ jɛn nyoth maar. Mi luni wä thilɛ ji̱ käny thilɛ kɛ bo̱th mi cäŋ tëë kɛ nuɔ̱ɔ̱r yaŋ lä ca kɔn mɔc kɛ ri̱ŋ kä ci kɔn naath moc kɛ ri̱ŋ. Kɛ ri̱ŋ mɛ da̱a̱k mɛ jɛn duŋ maar mi la maar kɛ naath kä nuɔ̱ɔ̱r. Luni ram mi la yɛn nyuɔ̱th kɛ ri̱ŋ ni ciaŋ. A jɛ ram mi la lap, jɛ ram mi la yɛn ko̱r tɛɛr kɛɛl kɛ ni̱n ni bëë tɔ. Moc kɛ cay mamu. Lodo a jɛ naan tɔ ram ti kɔn kɛ bo̱th kɛ jɛ, a jɛ wut mɛ cɔal i̱ Diŋka kual cɔl i̱ Ŋuak mɛ. Ŋuak i̱ dan i̱ ku wut mɛ kual cɔl i̱ Kiir i̱ kuël i̱ no̱o̱ŋ nhial lo jɛn gua̱n. Kɛ kɛn i̱ kɔn ti kɔn kɛ bo̱th kɛ kɛ. Ci mɔ a nuɔ̱ɔ̱r thilɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi te kɔn kɛ bo̱th kɛ jɛ. Lut wun ɛn dhɔran in kula nääran ɛ jɛn in kula gua̱c kɛ lat yɔɔr. Kɛnɛ wut mi la cɔal i̱ Col. Kɛ Col jɛn in la ruc kɛ dhɔr gual diɛɛŋ dhɔr mi te ruc ti te dee diɛn. Ni kua wec nuɔ̱ɔ̱r kua no̱o̱ŋ nhial. Tëë tëë dee Col, tëë tëë dee Diŋ, ɛ Diŋ jɛn a bɛ ku thuk duël nuɔ̱ɔ̱rä. Kuëk lɛ bä lat, kuëk na lɛ da̱a̱k, kuëk na lɛ jakä ɣöö bikɛ cɛŋ kä yiath kɛ dho̱r piny. Ɔ lun nɛ te ciaŋ ruec tëë kä kɛ kui̱ kɛ tekɛ kɛ Kuoth. Mi cikɛ moc kɛ muc kä ɣöö ba kɛ liŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn. Kɛ wanɛ ta̱a̱ jɛn kui̱ liŋ tɔ̱ nɛ wä jɛ wä Col gɛ̈ɛ̈. Ɛn gey puɔ̱nydɛ mi wä na kä detail. Dɔ̱ŋ diɛw jɛ dɔ̱ŋ dee kɛ jiäk ni rɔ kɛ mal kɛ jiäk nɛy diaal ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ rɔɔdɛ yiɛth kä ŋa̱t kä level. Lo̱ ni kɛn diɛw jɛ ni kuɛn kɛ bɔn tɛɛdi. So wä jɛ nɔmɔ. Puɔ̱nydɛ ɛn Bol kul tekɛ män da̱rä ciɛ kɛ min cä lat mi daan ciek mi nhiam ɛ Nyawaak. Nyawaak man wut mi la cɔal Bol Lɛɛk. In kul a gat di nhiamdiɛn. And then kɛ Lɔw Lɛɛk la guri. Banɛ ben kä ciek rɛwdɛ ɛ Nyakuey. Nyakuey ɛ man yut. Yuɔl lɛɛk Bol. And then kɛn nyiman ni duany lɛɛk Bol. Dieth kɛ Nyakuey. Lot duany man ɛ Nyakuey. An tämɛ mi wä kɔn banɛ lɔ̱ɔ̱ŋ dhɔr gual yut yuɔl lɛɛk ɛmɛ. Kɛn diaal cakɛ yu cɔl i̱ Bul. Kɛ kui̱c ɛmɔ thil mi naŋ kɔn kä gɛɛ. Gaat nyi wil bi ku la ciɛ gɛɛkä. Ram mëë dan ëë ku kɔat in di̱i̱l ɛ yieth kɔat kual cɔl i̱ kɔat lic. Lot ram mëë dan ëë yieth ɛ kɛ ŋa̱a̱t ti dap kɛ thar jiath mɔ dap kɛ thar jiath. Kɛ jiɛn nath kuäär kuɔŋ. Cu na kulɛ bɛ rɛc bä na kä Bentiu. Kɛ kui̱c mɔ ca nyɛ wil bee mɔ ca kuɛn ni thɔŋ wa ya kuɛn thin. Wa yɛ ja̱a̱n ni cɛ liŋ nɔnɔ. Jɛn cɛ dap kɛ gaat da̱ŋ bäkɛl. Ti tëë kɛ cuɛɛk rɛydiɛn. Gatdɛ mi di̱i̱t ɛ cuɛk ala wut mɛ kual cɔl i̱ thiaŋ. Ɛn thiaŋ puɔ̱nyni jɛn wa ner. Puɔ̱ny cuɔt di calɛ ŋɔɔr. Ŋɔɔr kɛ thok ja̱a̱ni. Ɛ cuɛk ɛ buth. Ca bi cɔl kan kɛ cɔl kɛ ciöt thuɔk Nuɔɔr ɣöö ba cɔl i̱ bo̱o̱th. Ca bi cɔl i̱ ŋɔɔr ɣöö man i̱ ja̱ŋdin. Luɔt ti ciɛ kɛ right kɛ ɣöö derɛ ciöt gatdä bä derɛ ni derɛ cak. So ca deny, ca Bol kɛ wut mi la cual kɛ ji̱ diɛɛt. Kɛ gaat i̱ da̱rä tɔ̱ kɔ̱kiɛn ti te wut i̱ yɔl ŋa̱t thi̱n i̱ te laŋ te thi̱n, kɛ gat dee cɔl ŋa̱t ni mɛ, laŋ kɛnɛ gat dee cɛ tekɛ thi̱n kɛ dɔ̱dɔ̱ kɛ kɛn gaat nyɛ wil bi kɛ nyimandiɛn ni kaar gɛɛkä. Kä kɛn gaat kɛn tɔ̱ tëë gaat da̱a̱n bärɔw di bärɔw diɛn nyal dhɔl da̱a̱n da̱ŋ bä kɛn kɛ nyal. So thilɛ mi cɔal i̱ duaany mi te rɛydiɛn. A gua̱a̱th ɛ kuan i̱ duaany lɛ ben nyɔk mi ku kɔn lɛ ben ka̱m gɛ̈ɛ̈k jɛ ɔ. Especially kɔn gat i̱ tëë kɔn tëë ci jiɛɛt i̱ a nööŋ kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë ca bäl i̱ yiër. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö ci run da̱ŋ dhieec da̱ŋ wäl run jɛ da̱ŋ dhieec ti kɔn la, tin kɔn la, tin la tiɛt kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ thuk. So canɛ ri canɛ ŋa̱t canɛ pol cɔl kɔn ɛ duany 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 kɛ gɔw. Amäni lɔ wä lar kɛn ɛnɔ kä lar ji̱ käny dɔaar ɛnɔ. Tämɛ ca kɔl correct ni kui̱ kiɛɛr. A wa no tämɛ ci kɔl ŋuɔ̱t ala gööl ɛ canɛ mat. Banɛ tin tekɛ diw banɛ kɛ correct kɛ banɛ history mi correct. Banɛ jɛ la kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi luni ci na bi lɔ ŋuɔ̱t kɛ mi te na kɛ diw diɛw ni. Ruac ɛmɔ bɛ wä lɔcdan. Kä jɛn go̱o̱r kɔn ɛ banɛ la. Ɣän ni diɛw jɛ ci ŋuat tin dee lat cikɛ thuɔ̱k. Lot ɣä ruacɛ kɛ correction kɛnɛ confirmation. That is it. Kɛ kui̱ duany, kɛ kui̱ nyɛ kui̱ni, kɛ kui̱ nyɛ bo̱o̱rä. Gua̱n ni kɛn today, walɛ ni mɛ a pay la cual kɛ thok nath i̱ guak. Guak puɔ̱nydɛ a pay ŋuan. Cäŋ jɛn da̱rä wut i̱ bäkɛl. Cäŋ jɛn da̱rä wut i̱ bäkɛl bɛ jɛn cäŋ i̱ da̱rä nɛ cup kɛ ɣä kä USA. Mi luni ɛn walɛ nɛ mɛ diɛw jɛ cä te run jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Dee wec kä USA kɔn ji̱ dhɔaarä. Ca dɔaŋ ŋa, ca dɔaŋ USA. Run jɛn diɔ̱k. Cikɛ run thiak di kɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Lot ɣöö jɛn da̱a̱n ɛn dee tiɛm kɔn. Ɛ Thanksgiving bä kä ɣöö Thanksgiving dee bä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan kɛ ruɔl ëëdan kiɛ kɛ cäŋ ɛ cup kä gua̱a̱th wä ŋɔak rɔ rial kä bä ya celebrate. Cä bi lat ni Thanksgiving ti la lat kɛ bä lat kɛ ca lat ni kɔ̱kiɛn ciɛ bi lat kɛn kɛ tɔ̱rɔ gua̱a̱th ëë bä kɛ lät kɛn Thanksgiving thi̱n. Ŋäcɛ kɛn kɛ cäŋ ɛ bɛ kä USA. Wal ni mɛ cäŋ jɛn da̱rä wi̱cdɛ bäkɛl kä pay ŋuan jɛn cäŋ i̱ cup kɔ kä USA. Ɣän kɔnɛ wut mi la cual kɛ i̱ Tabli kɛ Ŋuany Macar kɛ Tut Wäl Dɛɛŋ. Kɛ ŋa̱ni kɛ ruec Tut nu cɛ rɔ jɛ lec kɛ ruec Tut kɛ. So gua̱th mɔ kɛn kɔn nɛy kɔn bi yun ni cop kɛ jɛn cäŋ mɔ nɛy ben däk piny kä New York. Cu gat diaal cua ram naŋ destination cua nɛy no̱o̱ŋ destination da kɔn ni Ŋuany Macar. Wi̱c mɛ ruac thi̱n cua li mɛn. Kan ɣöö thi̱n ta̱a̱ thi̱n kɛn gua̱a̱th ëë ba̱a̱ kɛ jɛ amäni mi ciɛ kɛ walɛ. La wal dee wec mi dɔ̱ŋ kɛ duundä jal mi tëëkɛ mi wa la̱t kɛ mi go̱o̱rä dee lɛ wä nɛn thɔŋɔ. Ɛ jɛɛn mɔ gɔl wä ta̱a̱n wecdä. Kɛ kui̱c mɔ banɛ ruacdan banɛ gäk ruacɛ kɛ kui̱ nyɛ kui̱ni. Ruacɛ kɛ kui̱ nyɛ bo̱o̱rä walɛ. Ruacɛ kɛ kui̱ duany lɛɛk. Ruacɛ kɛ kui̱ nyɛ guɛc kɛ kɛn yi̱t da̱ŋ ŋuan. Tin kɔn ruac kɛ kä very important thin. A ɣöö gua̱n ni kɛn cikɛ jɔɔc kɛ nyi̱t da̱ŋ diɔ̱k kɛɛl. Ala män ki̱i̱r. Tämɛ ci kɔn lɛy lɛy. Luɔt do̱ mi tëëkɛ mi la̱tkɛ. La̱t ji̱ dhɔr Gaa-jaak. Go̱o̱r yɛn nɛrikun bia nɛrikun jɛ kɛn kä dɔk. Yɛn gaat dholi tin kual cɔl gaat Gaajiök kɛ gaat Gaaguaŋ. Mi tëë mi la̱t kɛ go̱o̱r yɛn nɛrun bia nɛrun jɛ kä Bul. Rɛy Buli. Ciɛ thuɔ̱k ɛ kɛn pek kɔn kɛ tɔ̱tɔ̱ mi ɣöth kɔn tämɛ tëëk mi dhiac kɔn. Ro̱o̱l mɛ mi ken kɔn jac ni dhɔr Ji̱käny. Tin ku la Ji̱käny kɔn ni wen. Dee kɔn lor ɛ ciɛ näridan. Ni Bul kɛnɛ tɔ. Mi lundɛ te kɔn kɛ gua̱a̱th nyuurä. Ɛ jɛn mi ca lar kä history. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn Kiir i̱ dɛmɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär kɛ mänkɛ. Ɛ jɛn mi ku kɔn i̱ Nuäär ba kɔn cɔl i̱ Nuäär. Pa̱ny kɔn ci kɔn i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö Kiir kuany kɛ ni jɛn a yiëër mi nhiamdiɛn a wa a bar. Kɛ kɔr ca ben kuany ɛ ŋɔak, ca ben kak ɛ ŋɔak. Cɛ piith dhɔr ŋɔakä. A ca ti̱i̱n ŋi̱cɛ. Mëë cɛ te mi cikɛ guäc kɛnɛ gua̱n ni rɔmɛ. Cɛ kac raar. Cɛ wä ja̱a̱r rɛy dɔaar. Cɛ wä nyuur. Cikɛ wä rum kɛnɛ gat gɛɛkä ni wuɔt. Ci wuɔt ɛ kuany, ci wuɔt ɛ nööŋ dee wä cɛ ben jac, cɛ ben kam ciɛ närdɛ. Ciɛ närdɛ ɛn wuɔt. Tin kual cɔl Gaawäär. Ci Gaawäär Kiir tɛ kɛɛr. Kɛn ɣaak diaal cɔal ca wä ruac kɛ language ca lar. And then ci Gaawäär ca Kiir ca tɛ kɛɛr. Ca moc kɛ män kɛ da̱ŋ rɛw ti män kɛ da̱ŋ rɛw kuɛn nyɛ kuɛn kɛ ni nyɛ bo̱o̱r. Kɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw ti cɛ dap tɔ. Then cɛ rɔ nyɔk kɛ mi jiɛnɛ. Cɛ wä ni dhɔr idan ni kuany jɛ thin la dhɔr gɛɛkä. Ca wä moc kɛ ciek. Ɛ wut mi la cɔal kɛ i̱ level cɛ wä kam nyaadɛ mi duɔ̱ny mi cɔal i̱ duany gɛɛkä. So ci Kiir cɛ jiök cɛ dieth kɛ thuɔ̱kdɛ. Mëë ci jiök mëë ca ram mi ci gua̱a̱th cɛ cop inɛ. A ka̱n ni kɔn döth kɛ Kiir. Li̱w män kɛ a kɛn gaat kɛn kɛ rɔ luäŋ kɛ ji̱c. Then ci Kiir cɛ jiɛɛn without any information kä ciek ni duany. Cɛ wä ni dɔɔr, cɛ wä li̱w ni rɛy dɔaar. Wec in cɛ li̱w thi̱n ca ciötdɛ ca lar. Ɛn ni banɛ lɛ jiäk cäŋ dɔ̱diɛn. Cɛ wä li̱w ni kä mi la cɔl kuäär, la cɔl kuäär kuɔŋ. Cɛ cuɔp dee wec mɔ cɛ wä li̱w thi̱n. Lot ɔ Kiir cɛ li̱w rɛy dɔaar ka̱n ɛ kuɔny. Ɛ jɛn. Lot ɔ jɛn simple history ni mɔ kui̱ män kɛ. Kui̱ mɔ bi ruacdan. Ilat kɔn kɛ ca̱a̱t mi lat kɔn kɛ kui̱ history kä män Kiir. Banɛ ŋuɔ kɛ nyɛ guɛɛc kuk wec mɛ lɛ guic kɛ neen mi bäär. Cuɛ kɔn nööŋ ɛn bi ruacdan bɛ thuɔ̱k ni wanɛ kɛ ciöt Kuɔth kɛ ciöt Jesus. Kä banɛ lat kɛ ciöt Nuɔrä ɛn Bol Bol Rɛy Bol. Wut mi diɔk ba̱ny wi̱c bia tekɛ mal. Jɛn pek dee kɔn lat nɛ mɔ wal nɛ mɛ. Kä jɛn pek ruac jɛn dee kɔn pek thi̱n. Ɛ ciɛk ni nɔ. Kɛ kui̱c mɔ ram mi go̱o̱r liɛŋ bɛ ku liŋ kä ram mi nhɔk bɛ lɛ wä puɔt kɔ bi kiɛ bɛ lɛ wä comment thi̱n. Mi tëëk mi dɔ̱ŋ kä rɔɔd rial kä bi comment, I will reply you. Kä mi gɔw kä kɔn kä bi gɔw kä kɔn. Ɛ jɛn mɔ ɛn bia banɛ mal daak. Naath mal kɛn diaal.